Stella, nih semangka yang mau. Berapa gue transfer kasih lu? Gak usah, gak seberapa. Gak boleh gitu, berapa? Lu transfer 10.000 aja deh. Udah ya. Udah masuk ya. Angel, gue ngebelet nih, pinjam tisu lu ya. Angel, sorry ya, kemarin gue habisin tisu lu, nih gue beliin yang baru. Guys, gue beli keripik, cobain deh. Keripik ini renyah dan gurih, enak banget. Iya bener, ada 3 rasa lagi, enak semua.